Impasigurado ti management ti Lawag City International Airport ti kinasaganada para iti panakipatungpal ti heightened alert status ita a holiday season. Talo nga outbound ken inbound flights ti agop operar kada aldaw iti liya. Manamnama iti panagado dagiti pasahero kang runaanen dagiti balikbayan nga umay makipagrambak ti Paskwa kadagiti pamilyada. Ti Lawag International Airport ket nakasagana, aglalo ket makita tayo ket limawa iti terminal building tayon imbado ti seating capacity kasi maus-usar tayo dito baro nga terminal building. So ti Lawag International Airport ken digiti kakadwa tayo dito ket nakasagana, and we are giving them the best nga service tayo nga mabalin tayo nga ipaay kadigiti umili nga agbiyahe ti inbound and outbound. Bayit iti panakipatungpal ti heightened alert status, manamnamang at adda makita ti presensya dagiti pulis ken security personnel iti aglawlaw ti airport. Naipasigurado pa iti kinatalged digiti pasilidad tapnon saan na mapasaran digiti pasahero ti anyaman na problema. So ti maaramid no kaket adda dito pinag-distribute tayo ti malasakit kits, which includes bottled water, tapos adda biscuits na and some souvenir items nga digiti palid kada no anaman ti nasken nga makita tayo nga importante. We also make sure that our generators, air conditioning units, conveyors, facilities are in good condition tapno no nga agpaltar kadeti kaado ti pasahero tayo. Kunada nga agkaykaysa ti airport ken digiti agop operar nga airlines iti liya, tapnon makapagtinulong da iti panangasistir kadagiti manamnama a narway a pasahero. Iti palagipda kadagiti agbiyahe ket iti panangisapsapada ti panagturong iti airport. Nadanunan mi ti grupo dagiti a soldado iti waiting area. Sumagmamano kadakwada iti the flight na iti pasado alas 9 ti rabii, idinto nga inton pay laing parbangon met ti flight ni Glenn. Alauna pay laing ti malem ket dimtengdan iti airport. Kunada saan na problema kadakwada ti aguray ti sumagmamano nga oras. Papunta kami ng Pagadian. Mm. Pagadian kasi kami namin. Yes, sir. So, ngayon kasi medyo mahirap yung ano namin, yung sakayan namin doon sa amin, sa pinagtrabahoan namin, kaya maaga na kami nagpunta dito. Dito sa Lawag Airport, maganda talaga yung safety, tapos malinis. Sir, hindi naman kayo naiinip, sir, na mahaba-haba po yung pag-aantay nyo before yung flight nyo. Okay lang din kasi pahinga na din ito sa amin, yung ganito. Agtali na iti panakipatungpal ti heightened alert status iti airport aging gana iti serrek ti baro atawen. Mark Magdirila, Balitang Solid North.